Khat, nih, thum. Shalom. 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 Khut beng ziazian ong khawm suak ni. Halleluiah. Sianu ama deihtan hun a pia to suak hi ni. Amen. Halleluiah. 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 Tuni lawp lua, lungdam lua, mopawi dan a hong kizem zilzel. Lungdam ei, na tu kik vo le. Bang hang ei lungdam lo ding mate. I nu sung pan i suakkhiat a, tangmuak a suak a, tun Pasian hehpihna tawh na tate mate, na zi, na inn, na lo, na mawtaw, na nuntak zia Topa hehpihna hi lo maw? Bang hang ei lungdam lo ding? Amen. Bang hang ei lungdam lo ding? Amen. Tunin bang hang ei lungdam lo ding? Bang hang ei Pasian tungah kipak lo ding mate? Bang hang hiam cih leh, Pasian na sem ka kipat tung in ah zong, zawng lua mate, bangmah nei lo, cimawh mahmah in ah ka nun nikten nih khawng nei in ah, tua pen gospel paina khawng le CY simna khawngah tuate ka kawm langlang hi. Ka ngaihsut ciangin ah tun, aw Topa, kei a ding nang hoih lua teh. Aw Topa, kei a ding nang hoih lua teh. Topa, kei a ding nang hoih lua teh ci-in ah Pasian hoihna in ka nuntakna hong zen in ah, hong tuam in ah, nisim in ah an ne in ah, an ne tui dawn in ka om in ah, ka kham ciangin ah, nu aw Topa, ka gilvah ei. Topa, lungdam ing ei. Nong piak ante lungdam mahmah ing ei Topa ci-in ah Pasian tungah, tampipi khukdin ah thu ngen a i om loh hangin ah Kha Siangtho tawh kikhawlin, Kha Siangtho tawh holim in ah tua danin an lim nong piak lungdam mahmah ing ei, ka gilvah mahmah ei Topa ci-in ah Kha Siangtho ka hopih zel hi. Bang hang hiam cih leh, ka neu lai-in ka unau ka sanggam sung vua khualzin gamvak zong om lo ka hih manun ah, buh duhin ka kap hi. Ka nu kiangah, nu aw, buh duh lua mahmah ing ci-in ah ka kap hi. Ka nu in, Pasian in hong pia ding hi ci-in ah hong hopih hi. Nu, Nipi ni mite buh ne bang hang ei, vaimim ngiam le tangkhawng sih khawm a tua ne zel. Nu, bang hang ei buh ne lo ci-in ah ka nu kiangah dongdong zelin ka nu in zong a tawpna ciang dawn nading thei loin, meltheite i buh le, ka tang ngu hong kheksak in ah buh hong huansak hi. Tuni-in ah ka nuntaknate ka lungngaih ciangin ah, aw kei buh duh ah a kap nu hih USA leitangah Pasian in hong puak. Aw Topa, nang hoih mah si teh maw ci-in ah Pasian tungah lungdam ka koko hi. Tuni-in nute pate aw, Pasian tungah hih bang hang lungdam lo ding? Tuni i haksatna khat bulphuh in bang hang ei tautau ding? Pasian tungah lungdam ni. Tuni-in ah na nuntak ziate ngaihsun ve. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-in na nun ziate lungngai leteh. Oh, ken kawm luam kawm a lo kho i hi hi. Ken kawm luam kawm a lo kho in, singpua in, haksa in, khua ulkai in ah a nungta i hi hi. Tuni-in ah Pasian in hih ngam hih leitangah an lim penpen tawh eite hong vak a, puan hoih penpen tawh eite hong zem a, nasep hoih penpen teng pia. Amen. Pasian in nang le kei hong vak hi. Tuni-in ah Nipi ni hong tun ding, ka ngaklah mahmah zel a, mi pawlkhat ten, aw tuni pen, tua in hun zang ding hi cih khawng ahi zong, tua dan a hun zat tha ngah keng cih khawng ahi zong in ah, pawlkhat ten ngen thei zel a, ahi hang ka lungsim sungah bang ngaihsun ka hiam cih leh, aw tuate pen ei ngaihsut ding hi lo a, ei ngaihsut ding ahih leh, Pasian hong hehpihna, tuni-a an na nek, tuni-a huih na dik, tuni-a, nuamtaka na ihmut theih, tua bek mah bulphuh a Pasian tungah lungdam ko a biakinn pai lenlen leng, tua zong lungdamna lianpi khat hi. Amen. Tuni-in ah i Lai Siangtho sim ma i pulak ding teng pawlkhat pulak leng. I nute in mate, kha na hong sem ziahziah in ah nuam mahmah ei mate, nuam na sa uh hia? Kha na hong sem in ah nuam mahmah in ah, kei zong tha ka ngah mahmah hi. Tuni-in ah, a beisa hun lai in ah mate, a beisa hun lai ci dih ni. Lungkhamna meipi hong kai in mate, lametnate hong bei in ah, haksatna meipi in hong tuam laitakin, tuni-in ah hih i nute in kha na hong sep a om ciangin ah ka lungsim sungah, lungdamna khituite in Jesu khe silsak ci-in ka lungtangah hong kilo hi. Amen. I lungdamna khituite in Jesu khe silsak ci-in ah ka lungtangah hong kilo in ah, aw, tuni in ah hih dan a i septe, hih dan a i kalsuante, Jesu khe a silsak i hi a, Pasian i lungdamna a puak i hi hi. Tuni in ah, den a ka lungsim a ngaihsun in ah, aw, hih danin khana kisem hoih mahmah ei, lungdam mahmah ing ei Topa, Sia Thang Boih kiangah ngen ning ei ci-in pai ning in ah, ama kiangah, Sia aw, tua dan a Pasian nasepna mate a kitah ding deih lo hi hangin, nupite ahi zongin, khana a semte ahi zongin, nang na hi zongin hong zom suak in, cih dan a ho pak ding cih dan ka lungsim kizo ve, ka ci le sa pan maw. Kizo in ah, tua ciang a, hiah i nute, Nu Niang Nawng pai in thupha hong pian thu hong ngetsak in. Tua dan a om ciang a, aw, i Pasian in ah, tuni pen nang a ding hun hi. Tuni pen nangma ni hi. Ci-in ah Pasian in ka nuntakna tha hong pia in ah, aw, bangmah hi zongin ah, ka pulak theih tantan mate, pulak lel ning ei ci-in ah, lungdam maitai tak le lawp mahmahna tawh tuni in hong ding kik ka hi hi. Halleluiah. Pasian kammal sim ni. Tuni i kikupkhop ding, i kikupkhop dingin ah Lai Siangtho mun nih kong teel a, tua mun nih kong teel Lai Siangtho hong sim ning. Khatna ah Mate lian 14, a neu 17, 21. Amaute in anlum nga le ngasa tawn nih lo buang bangmah dang om lo hi, a ci uh hi. Tua an nete numei naupang sim loh mi 5000 bang a pha uh hi. Khatvei hong sim lai ning. Amaute in anlum nga le ngasa tawn nih lo buang bangmah dang om lo hi, a ci uh hi. Tua an nete numei naupang sim loh mi 5000 a pha uh hi. Nihna ah Johan a lian 14, a neu 16, 18. Johan a lian 14, a neu 16, 18. Keimah in Pa kiang ka ngen ding a, note tawh a om tawntung ding thuman a hong lak ding Kha Siangtho, note hong huhpa ding a hong pia ding hi. Note a cimawh dingin ka hong nusia kei ding hi. Note kiangah ka hong pai kik ding hi. Khatvei hong sim lai ning. Keimah in Pa kiangah ka ngen ding a, note tawh a om tawntung dingin thuman hong lak Kha Siangtho, note hong huhpa dingin a hong pia ding hi. Note a cimawh dingin ka hong nusia kei ding hi. Note kiangah ka hong pai kik ding hi. I simkhiat kammal Topa in i tankim ciat ading thupha hong hisak ta hen. Tuni hun tomno sungah i thulu dingin ah kong teel, Pasian in pungsak khangsak hi. Pasian in pungsak khangsak hi, ci-in ah thulu kong teel hi. Halleluiah. Joel Osteen Pasian mizat mate, pawlpi lianpi khat a nei Joel Osteen. Hiah TV khawngah i et et, i muhmuh mah banga, Joel Osteen nuntakna tawmkhat i en pak leng. Joel Osteen pen, a pa in a sihsat laitakin pawlpi upate, mate, pawlpi sung nasem makaite in bang ci hiam cih leh, Joel Osteen aw, na pa si ta hi, ci-in ah a hawmthawh muang pha lo, mate, hawmthawh pian muang pha lo. Na pa si ta hi, ci-in ah hopih ciangin Joel Osteen in dawnsiam mahmah le Kha Siangtho in nakpi takin ompih mahmah ka sak pen a kam dawn dan bang ci hiam cih leh, aw, i Pasian pen a khangtosak Pasian hi, ci-in dawng hi. Halleluiah. I Pasian pen a khangtosak Pasian hi, ci-in ah dawng hi. A nu cancer vei-in ngimin buai mahmah in om laitakin mite in, na nu a ci na lo ve aw, ci-in ah mite in hopihpih a. Ahi zongin Joel Osteen in ah Pasian aw nak zak lo mahmah ahih manin, Pasian ompihna ngah lo mahmah ahih manin, aw, lawmte aw, hih natna pen Pasian in a sang zaw munah hong tunpih nadinga kahlei bang hi lel hi, ci-in ah na dawng hi. Tuni-in thu um mi nang le kei i nuntaknate sungah bangmah lo na kisa kha ding hi. Bangmah lo bangin na kingaihsun kha ding hi. Nang hong bawl hong piangsak a nungta Pasian pen A khangtosak Pasian hi. Amen. A khangsak zong Pasian ahi hi. Tuni-in i nuntaknate khatvei lungngai kik leng, lamet bei-in lungkia thanemin na om kha hiam? Bangmah awlmawh loin, Pasian deihnate ahi zong lungngai zo loin, na lungsimte bangmah ngaihsun thei loin, bangmah ngaihsun vetvet loin, tua danin na om kha hiam? Tua dan a om ding Pasian in nang hong phal lo a, sunin zanin Pasian in nang hong hopih hi. Tuni-in an na nek ciang Topa in nang hong hopih a, na na sep ciang zong Topa in nang hong hopih a, aw, na innkuan sungah na om laitakin zong Pasian in nang hong hopih hi. Tuni-in Pasian aw za dingin kinging ding hi hang. Pasian in na sem thei hi. Khat veivei ciangin buai lua kisa in, a thu zong ngen man keng, tua ci man keng ci-in ah i nuntaknate ei le ei kikhunlot ci dia, ei le ei kisuaktasakin tua danin i om thei hi. Ahi zongin tuni-in nupite tha kong pia nuam hi. Pasian in na lamdang sem thei lua mahmah ahih manin, na anhuan kawmin na khamtuamte paupau inla, aw, ka huan ding a nong pia, ka nek ding a nong pia Topa ci-in ah Pasian phatphat in. Na bang a le, na mei ngei panin ah Pasian phatphat lel lecin tuni-in khat veivei ciangin nupi khat in bang ci hiam cih leh, aw, Nu Man le kaw, ka ngaihsutsut ciang, khatvei leh lah lungdam zel ing, khatvei leh lah dah zel ing, khatvei leh lah ka lamet bei zel, bang hang cih leh hih ta, i tate khat veivei ciang thu mang lua mahmah, khat veivei ciang thu mang vetvet lo. Don man kei leng a tawntunga game bekbek kimawl nuam a om, bang cicih peuhmah ding cih dan hong ci kei ahi ve. Ken bel bang ci ka hiam cih leh, aw, en bel i deihsakna tawh tua ci, tua ci ci, nisim i hopihpih ding bel kisam mah hi. Ahi zongin tua na tate nuntakna nang a kha lungsim pumpi nang uk thei kei teh, tua hi ciangin ah Pasian khephungah nang tung photphot in, Pasian khephungah nang zuan photphot in, tua Pasian khephung panin ah na ta ading thu ngen lecin, tua Kha Siangtho in ama tungah na na sem lel ding hi ci-in ah ka dawng hi. Tuni-in ah khat veivei ciang i leitung ci le sang ngaihsun leng, i lamet bei dakdakin ah tua danin i om thei hi. I Lai Siangtho sung i simnate en leng, Topa Jesu ngamdaihna munah gunkuang tawh zinkhia dingin ah pai hi. Tua paikhiat pen nungzuite, mi tampi takte in tua a paikhiat pen a thei ciangin ah, aman zong a ngenngen hi lo, ahi hang mite in amah thei ahi ve. A thei tak ciangin ah tua mite pen a inn ciat uh pan kithawi ngeingai in ah, khe tawh pai ciatciat in ah tua Jesu mu nuam in ah mite pai ziahziah uh hi. Tua ciangin ah Jesu pen gunkuang tung pan a tuakkhiat ciangin ah tui ngei, tui ngei a tun ciangin ah mihon tampi tak pen tua tui ngei ah na om meimai ahi ve. Tui ngei ah na om meimai in ah tua ciangin Jesu in tua mihonte ban et et in ah, Jesu in tua mihonte en en hi. Tua mihonte et tak ciangin ah Jesu lungtang sukha hi ding hi ven. Jesu in tua mite hehpih huaisa hi ci hi. Jesu in tua mite hehpih huaisa hi ci hi. Tua bek hi lo in ah a cinate zong damsak hi ci lai hi. Amen. Jesu in hehpih huaisa hi. Tuni na nuntakna, ka nuntakna, Jesu lunggulh mahmah, Jesu it mahmah, Jesu ngai mahmah in tuni in na kithawikhiatna inn pan nang na tel loh hang Jesu in nang hong tel lua hi. Amen. Jesu in na lunggulhna hong thei lua hi. Hih mihonpite Jesu in hehpih huaisa hi. Hih mihonpite sungah a cinate Jesu in damsak hi. Tuni in nute pate, a kuamah kimciat i kitheih loh hangin ah na pumpi tungah na natna om kha ding hi. Aw na gil, aw na lu, na thangui, na thazen, na ngim na tawlna, na natna satna tampi tak om kha ding hi. Tuni in tuate a dam nading nang zatui zaha na ne a, ahi zongin tamveipi zatui zaha i nek hangin dam zo lo hi. A dam zo a om hangin tampi tak dam khin lo hi. Tuni in ah na natna hong damsak ding Jesu kiang na zot leh Jesu in cinate zong a damsak hi. Tuni in na lungsim sungah, aw kei pen ka pumpi tungah kuamah kiang ka ngen ngam lo, a a simtham a ka thuak ka natna tua dan om hi, ka nopmawhna tua dan om hi ci-in ah na lungsim sungah na phawk a ahih leh tua pen na kha lungsim tawh na ngaihsun inla, na kamtuam tawh na paupau inla, tuni-in Pasian khephungah a om na hi hi. Amen. Aw, kisapna tua hi zaw deuh leh cihna a om lohna mun vantung gam cih mah bangin ah, tuni-in tua kisapna a om lohna mun biakinn, Pasian damsakna mun, Pasian hotkhiatna mun, Pasian lawnna mun biakinn sung na tung hi. Topa na kisap khempeuh le nang a dinga, nang tunga a kisam khempeuh, na lunggulh khempeuh le nang i na puak vai khempeuh pen Topa in thei khin hi. Tuni-in ah na vaite hong dawn ding i biak Pasian ahi hi. Tua ciangin ah ni hong tum ding hi ta in ah, nungzuite zong lunghimawh mahmah in ah Jesu kiangah, "Oh Jesu, tun ni tum ding hi ta. I omna mun pen gamlak hi a, hih mite bangci an nek ding, a gil uh kial lo lo ding maw? Hih i omna mun tawh a kinai penpen khuate khawngah va pai, amau ciat va pai in ah an va lei le hoih lo ding hiam?" ci-in ah nungzuite lunghimawh in ah buai uh hi. Ahi zongin ah Jesu in bangci hiam cih leh, "Aw, hih mihonte a paikhiat ding kisam lo hi," ci-in ah Jesu in dawng hi. Tua khit ciangin ah no sung panin ah bang khat peuh a pua, an nek theih bang khat peuh a pua na om uh leh hihte nek ding hong paipih un, ci-in ah a kidot uh ciangin mipite sung panin ah, "Aw, khomun pum nga le ngasa tawn nih om ei," ci-in ah Jesu kiangah va paipih hi. Jesu kiangah paipih ciangin ah Jesu in tua khomun pum nga le ngasa tawn nih la-in, "Mipi khempeuh lopa tungah na tu un," ci-in sawl hi. Tua ciangin ah Jesu in a khut tungah hih danin khomun pum nga le ngasa tawn nih a koih khit ciangin vantung lam ento hi. Vantung lam ento in a Pa Pasian tungah lungdamna a ko hi. Lungdamna a ko khit ciangin mi 5000te hawm in ah, a hawm khit ciangin ah a khamval seng 12,000 pha kici hi. Pasian nasepna lamdang hi, u le naute. Pasian nasepna lamdang hi. Tuni-in ah Pasian khut sung tung peuhpeuh leh kilamdang ding hi. Amen. Pasian khut sung tung peuhpeuh leh pung ding hi. Aw, Pasian khut sung tung peuhpeuh leh phul muaimuai ding hi ta hi. Tuni-in ah lamet bei in na om kha hiam? Na pasal hangin lunggim in na om hiam? Na zi hangin lunggim in na om hiam? Tuni na nuntakna na lungtang mahmah a deih Pasian hi. Aw, na lungtang tuni Pasian khut tungah nga in. Amen. Na lungtang Pasian khut tungah nga in, Pasian in pungsak ding a, thupha ngah nu, thupha ngah pa, aw, mi nuamsa nu, mi nuamsa pa i hi ding hi. Tunin Pasian in sem thei hi. Pasian nasepnate lungngai ngai, lungngai ngai leng maw, nak nop lua hi ven. Pasian in, aw, kei hih zahtak a hong it zenzen, kei bangmah lo pen, kei a kilawm lo pen, ci-in ah i ngaihsutna hong suak ciangin i lungdamna khituite kikham zo loin, aw, i haksatna mualpi bangte tua i lungdamna khitui in daisak zo ve aw. Amen. Khatvei, ka khua ah nupi khat pen kikhop sim, nupi kikhop, mission kikhop cih khawng, tua ciang khangno kikhop, hunpi kikhop cih khawng ah, la a saksa khat bek sasa hi ve. La a saksa khat bek sasa zel ahih ciang a, tangvalten lamdang sa hi ve. Tangvalten lamdang sa hi. Aw, kikhop sim tua bekbek sasa a dang thei lo maw? Tua bekbek sasa a dang thei lo na hiam? A ci a leh tua nupinu in, aw, pau kei dih vo naute. Tua ka saksak zong na nuntakpih zawh vet lopi uh, ci hi. Tunin Pasian thu, Pasian gam le dikna, Pasian deihna i cih pen zaza theithei. Mate, zaza theithei. Zaza theithei, sasa, ngenngen. Ahi hang i sungah pen bang a leh hong om lolo. Ci ni ei, hong om lolo. Kei pan a kipan mate. Hong om lolo ei cianga kilamdang lolo suak ve. Kilamdang lolo. Tua danin i Khristian nuntakna i om takteh Pasian ading hi hen, Pasian ading hileh ka nuntakna i cih pen kal tampi tak kizekai hi. Kal tampi tak kizekai in nang tungtawna Pasian na lamdang sep ding, nang zanga Pasian na lamdang sep ding pen a zekai suak hi. Tunin deninah singlamteh pua in mate khana semin, i pek ziahziah a, i khituite luang ziahziah inah nuamsa lua inah i om hi. I cih mah a banginah, a beisa una i lungkhamna mei hong kaite mate i haksatna, meipi banga hong zingte tuate khempeuh hong daisak inah lametna kongpi hong hon hi. I lungsim sungah aw i lametnate hong khangsak lua inah, i lungsim sungah i lametnate hong khangsak lua mahmah inah i lungsim kongkhak bangin kihong heuhau inah nuam kisa lua hi. Tunin pawlpi sungah khangnote mate nupite, aw praise and worship te, media te, pawlpi sungah i mapanna, na i sepsepna munah mite en loin Pasian bek en cintenin kuhkal tak citaktakin sem ciatciatin tuni sang zingciang lungdam zaw, zingciang sang thaiciang lungdam zaw, thaiciang sang mai nipi ciang lungdam zaw, aw mai nipi sangin ah mai kum ciang lungdam zaw, mai kum ciang sang a kum kia ciang lungdam zaw, i lungdamna khang semsem, lian semsem in Pasian na lamdang sepna nang tungtawnin hong kilang ding ahih manin tunin na tha sit ken. Volunteer a kipiate khempeuh zong mate zahtakhuai mahmah uh teh. Note zangin ah Pasian in i pawlpi pen hong bilh mate hong lamin ah, nang zangin ah Pasian in i pawlpi pen lam toto hi. Tua ahih manin lawp mahmah, Nehemiah in lawp mahmahna le ngimna hoih tawh nasep kipan ni a cih mah bangin tunin pawlpi ading mate, na kipiakkhiatna bangah le, na neihsa na lamsa a tawm a tam mate, mission bawm, nupi lawm bawm, building ading, anpham, citpiakna, anpal, mizawng mihaksate na huhna, micimawhte na kep na donna, tuate khempeuh a mawkna in a sem kisa kha ken. Tunin ka lungsim sungah bangci ngaihsun ka hiam cihleh, tuate pen mi tampi takten a mawkna a sem bangin kituat kha hi. Tuate pen mite in a kilawmna ciang tawh a sem maimai in kituat kha hi. Tuate pen mite in a hi maimai dinga, a hih dana ngaihsun maimai cianga amau adinga phattuamna, lungdamna, lungdamna guahzu lo ci ni ei, lungdamna guahzu lo. Tua bangin ah, ka lungsim sungah hong kilo kei in ah, tunin na piakkhiatna a tawm a tam mate, khutpham hiah na nuanna panin ah pham khat pham in ah tuan na khiat lengleng zong pen man nei mahmah in ah Pasian lungtang phulitlit hi. Amen. Tua bekbek zin zong Pasian lungtang phulitlit in ah Pasian lungdam mahmah hi. Tunin pate na lungtang Pasian kiangah hong paipih in. Nute na lungtang Pasian kiangah hong paipih in. Khangnote, thu um mi nu le pa a kuamah khempeuh i lungtang Pasian kiangah paipih leng, tua Pasian khut sung hong tung leh Pasian in pungsak khangsak hi. Pasian in pungsak khangsak hi. Na lamdang a sem Pasian hi. Tua Pasian na lamdang sepnate nang na kikhel a, mate, kei ka kikhel a, i ngaihsutnate khuttung lum leh bangin kikhel zel. Tuni in tua ngaihsun, zing ciang ngaihsun nawn lo, a dang ngaihsun leuleu. I lungsim kikhelkhel ve aw, nang le kei, mate. Tuni in lungdam, zing ciang dah zel. Tuni a na lungdamna beisak zel, zing ciang tawm kik zel. Jesu Khazih hong gupkhiatna lungdam mahmahna na sungtawngah khaici kituh khin hi napi in, tuate nang le nang in vuknelh zel, press lo, mate, thaksuah lo, lui zel. Cih danin i nuntakna pen kikhel thimthumin, om thimthumin, i Khristian thu upna sungah tua danin i om hi. Ahi zongin tuni-in Pasian hong deihsak ahih leh na upna lenkip in, amen. Jesu na it ngaungauna lenkip in. Jesu na ngaih ngaungaunate lenkip in. Pasian in na nuntakna hong pungsak ding a, a zah 100 bek hi loin a zah 5000, mate, mi 5000 khamval ci hi ven. A zah 5000 dongin ah Pasian in khangsak pungsak thei hi. Pasian hoihnate lamen ni. Pasian hoihnate muang tawntung ni. Tuni-in nang le nang na kimuanna, nang le nang na ki-etzel le pen, tuni kikhawm kei ni ngei, phamawh kei ei. Mi kikhawm lel peuh leh online pan en lel ni ngei cih khawng mah hong piang ding mate. Tuni-in ah na lungtang Pasian pia in, Pasian khut tungah ap in. Tua hileh na nupa kal Pasian in hong lam ding hi. Amen. Hong lam taktak ding hi. Amen. Oh, na nupa kal tuni-in Pasian na lungtang Pasian khut sungah na koih takpi leh Pasian in lam lo cih phamawh hi. Amen. Pasian in lam lo phamawh hi. Pasian hoihnate mitsuanin, Pasian hoihnate lamen ni. I Topa Pasian pen a khangsak, a pungsak, na lamdang a bawl i Pasian ahi hi cih nambat khatna pulak nuam ing. A nih, i cim ta hia leh? Khat veivei ciang i ngim luat zong mate. Pasian bia cihna i ngim luat zong hi thei khin lo maw? Hong hih tentan dingin nambat nihna maw? Huhpa Kha Siangtho. Halleluiah. Huhpa Kha Siangtho. Dena i Lai Siangtho simna ah, keimah in Pasian kiang ka ngen ding a ci mate. Tua kampau kua kampau hia leh? Jesu mate. Jesu in ah, keimah in Pa kiangah ka ngen ding a, note hong ompih ding, tagah bangah hong nusia lo ding, note hong huh ding, note hong kikholhpih ding, thu hong kikuppih ding Kha Siangtho kong pia ding hi ci mate. Hong piak nadingin ka ngen ding hi ci-in ah Jesu in a tuamdang diaka nang le kei hong piak pen Kha Siangtho ahi hi. Tunin tua Kha Siangtho in na nuntakna hong uk hi. Na tel hun om in na tel loh hun om hi. Thuciam Lui hun lai-in ah Pasian in ah tua Kha Siangtho a ngot mite pen mi teeltuam na nei in ah, tua a teeltuamte pen Kha Siangtho khauhtakin ah na pia in ah, tua Kha Siangtho in ah khauhtakin na sem takpi in ah, Samson bang en leng mate, Thukhente sungah Samson bang en leng, humpinelkai, humpinelkai bang, kelno banga bal khe gawp mang mate, bal lum ziau cih khawng ahi zong. Tua ciangin ah, bang a leh hih innkhuampi, innkhuampi pen khuam nih bang, ama tha tawh i bang a leh khuam nih bottat mate, puksak ziau cih khawng ahi zong. Tua ciangin ah, lakhang uh tawh mi 1000 thakhat a vat lum ziau cih khawng ahi zong. Tua ciangin ah, ngia bang pen 300 cih hia. Tua bang mat khat a man in ah tua a meite ah meilah vial in ah tua a meilahte mei vak in mate, tua meilah tawh hal in ah tua a meikuang ziahziah tawh a galte an teng haltumsak cih khawng ahi zong mate. Pasian nasepna Thuciam Lui hun lai-a Kha Siangtho khauh dan nasiatakin Samson tungah zong i mu a. Ahi zongin ah, tua Kha Siangtho pen a hun neisak mate, a tam neisak in ah lakhia ziau, beisak ziau cih dan in ah a na om ahi hi. Tua ciangin ah, David bang sathau a kinilhna en leng Samuel Masa sungah sathau a kinilhna et tak ciangin ah, Siampi Samuel in sathau a nilh khit cianga Kha Siangtho khauh taka ama tungah tung in ah, tua Kha Siangtho a tun cianga, Saul i tungah Pasian in kha gilo a lungsim sungah lutsak in ah, tua kha gilo a lut cianga Saul zong i om thei lo mate, gilo gawp tua dana a om tak cianga Pasian in ah, David sam, la sasak, tumngingte tumsak, la sasak. Saul sunga kha gilote paikhiasak. Cih daninah thuciam lui hun sunga Kha Siangtho nasep zia zong khauh mahmah inah, ahi hanga a bei hun omsak cih danin Pasian nasepna. Ahi hang Jesu inah thuciam thak mate, tuhun ei khang hunah Jesu Khazih hong pai tak cianginah tua Kha Siangtho pen a nungzuite kiangah, kei vantungah ka kahto dinga, note hong ompih ding Kha Siangtho kong nusia ding hi, mate, Kha Siangtho om ding hi, cinah a nungzuite tungah Kha Siangtho na nusiat a, tua Kha Siangtho Jesu in thu um mi nang le kei hong tuampiakin, tua Kha Siangtho in i nuntaknate hong ukin, nisiminah hong hopihpih nuamin, nisiminah hong kikholhpihpih nuamin, nisiminah la hong sakpihpih nuamin, thu hong ngetpihpih nuamin, Pasian thu a thukzaw, a zaizaw, thei semsem, tel semsem, nuamsa semsem, lungdam semsem, tua dan nopnate Kha Siangtho in tu-in na kiangah omin nang tawh na a semkhawm hi. Amen. Na kiangah omin Kha Siangtho in na a semsem ahi hi. Tuni-in khat veivei cianginah ei kia bek kisa in, aw, kei hong ki-it lo, mate, kei hong kingai lo, kei hong kituambawl, kei hong kituaci, cih danin thanem lungkia inah hun tampi na om kha ding hi. Ahi zongin dena singlamteh i muh mah bangin tua singlamteh in khentuam nei lo hi. Amen. Deidan nei lo hi. Aw, a um mi khempeuh ading ci hi. Tuninah Calvary singlamteh in deidan nei lo, khentuam nei lo. Tuninah nang Jesu nung na zuihna ah mite khentuamin, mite deituamin, mite tuambawlin na lungsim na om a leh tua pen nang a khial hi lo a, dawimangpa hong zat ahi hi. Aw, tua pen nang a mawh mahmah danin na kituat kha dinga, ahi hang dawimangpa nasep ahi hi. Tuni-in i biak Pasian in a kipumkhat ding, mate, thu a ngenkhawm ding, sawltak sungah thu um mite bangci, sawltakte hun lai-in a neisate uh ngawmkhawm, nekhawm, mate, kikhawlkhawm, inn khat sungah nuamsakhawm, Pasian phatkhawm, amau bangmah phawk lopi, amau bangmah ngaihsun lopi. Aw, tua ei a dingah hong kipia Jesu, tua ei a dingah hong kipia Kha Siangtho, amau na dangdangte tawh tehkak lo, leitung nate tawh tuate banga le kilevel, mate, kikimsak lo, teh lo. Pasian pen Pasian, Jesu pen Jesu, Kha Siangtho pen Kha Siangtho. Amaute lian mahmah, gol mahmah, vanglian mahmah hi ci-inah sawltakten siangtho takin, zahtak takin, pibawl takin amauten a liangko tung vuah, mate, hih Lai Siangtho, hih Lai Siangtho dan le a lu tung vuah, tua bek mah pua viuveu, a paina khempeuh vuah, tua bek mah pua viuveu, Jesu nasepnate bek mah liansak. Aw, Pasian kammal bek mah liansak. Amauten thu dangdang tawh teh lo. Aw, thu dangdang tawh ngaihsun khawm lo. Tunin ei thu um mi Khristiante khatvei i nuntakna lungngai kik leng, Jesu le leitung nate teh kha zel, mate, meh tuah kha zel. I buai loh dingpi, mate, a kisam lopi, a kilawm lopi, ci mawk leng, a kilawm kei le zong maisak unla, Pasian in hong theisiam henla. Tu laitak ZBCM of Tulsa, leitung bupah i minthang mahmah, mate, mi khempeuh in a bangci hiam, a bangci hiam ci. Ahi hang en zong tel zo lo lo, en zong thei zo lo lo, bang hiam? Mate, inn lama nupite khat bang hong hopih nung inah, aw, numan lek bang cia le tun na pawlpi uh, tua dan, tua dan. No, a om pawl maw, a tai pawl hong ci. Aw, om phot lai ung ei ci. Om ung ei, om ung ei, bangci, bangci in zan a i vua ci. Tua dan, tua dan, tua ci, tua ci, ci. Thei kha ngei, tua ci i cih nading thei keng e, tua dan i cih nading zong en zong thei kha ngei. I thungetna tawm. Pasian i lungtang i piak tawm hi kha in ci ei ci-in ah ka dawng hi. Tuni-in khatvei thasan kik dih ni. Amen. Khatvei thasan kik dih ni. Praise and worship te, tuni-in na lungtang Pasian khut sungah na ap in. Na lungtang Pasian khut sungah na koih in. Pasian in pungsak khangsak ding hi. Nang pahtawina, aw, nang biakpiaknate leitung mun khempeuh ah mi khempeuh in et ciangin, aw, na pahtawinate, na biakpiaknate hong lunggulh ding uh hi. Amen. Tuni-in upate ci ngemngam dih ni. Sia Do Kham in a dam lai-in ah, maitai ni. Bang hang ei mai gumgum ding, Jesu Khrih in hong tatkhiatsate hi lo i hiam? Maitai ciat ni a cih denden mah bangin tua pen ka bilkha ah om zel in ah, bang a le ka maisim hun ciang zong ka maitai sang suaksak hi. Tuni-in Pasian tapa, Pasian tanu mate, maitai den ni. Amen. Menta mite, mentate, ut lo pipi zong kimaitai bawl sam hi ven mate. Tuni-in Pasian tate nang le kei mite in hong etteh ding maw? Mite in eite limpha ngaihsut ding, limpha a lak ding eite i hi hi. Tuni-in kal khat khan ni mate, kal khat khan ni. Maitai ni, lungdam ni, i lungdamna liansak semsem ni. Hih Kha Siangtho in tuni-in nang le kei hong ompih a, a beisa hun tampi takte hong ompih khin Kha Siangtho. Tuni ciang hong ompih Kha Siangtho. Aw, mailam hun hong pai lai-in tampite ah hong ompih toto ding, hong kikholhpih toto ding, tua Kha Siangtho khutbetna tawh dawn ziahziah ni ei. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho, Kha Siangtho lo tawh ei bangmah hi zo lo ding hi hang. Tuni-in mihingte i hih theihna pen kiciangtan lua mahmah hi. I pilnate kiciangtan lua, i theihnate kiciangtan lua. Aw, i sep theihte kiciangtan lua, hi lauhlauh mate. Kitat lauhlauh, khau bang hi leh tat lauhlauh. Inn lama sente khedap khau mate, i bulh thei ding hi veng maw? Buannawi khawng pai leng pen bang cia le, hih dana kipet lauhlauh mate, tat lauhlauh. Tua dana om lauhlauh takpi e. A khau khumkhum, kal khat kal nih khawng suan leng kitat khia leh zel. Aw, ci, i cih nading thei lo. Khedap khau khum a, gospel pai khawng mate, khedap khau khum a buai. Tua nang khawng a ki-om. Tuni-in ah Jesu Khrih sungah mite ading limpha dingin i nuntaknate kal khat suan ni. I kha mitte hong ngiat ni. I kha bengte hong ngiat ni. Tuni-in i innkuan nuntakna mahmah Pasian khut sung ap ni. Aw, na pasal nuntakna mahmah, na zi nuntakna mahmah Pasian khut sung tungsak in. Pasian khut sung tung leh a zah 5000. Aw, a pung miaimuai mate, a pung zuazua. Lamdang hi Pasian nasepna. Pasian nasepna um ni. Tuni-in i nuntakna ah, i innkuan sung, i mimal nuntakna ngaihsunsun leng, Pasian hang bek ahih ziate, Pasian hang bek ahih mahmahnate mangngilh kei ni. Khat veivei ciang, kei bang pen inn lam khawng a, vaimim cim khawng i hawphawp lai mate. Tuate khawng i hawphawp lai. Bang a, lo kho singpua van ngek pua kaikai i om om lai cihte khawng ngaihsunsun zel. Tua khit teh Pasian thu sungah ka lungdamnate hong kibehlap zel hi ei. Tuni-in ka nupipih mate, nute mimal khat ciat zong Pasian thu sungah thasan kik zel in ah, i background ci dia, i nunglam nuntaknate ngaihsun kik zel in ah, i maitai zawh loh hunin mate, i lungdam zawh loh hunin, tuate a thi khan dap phah in nei in ah, aw, tuate pan kei hong lamto hi ciang Topa, nang na hoih zensi Topa ci-in ah, Kha Siangthote muakin, Kha Siangthote dawnin, tua Kha Siangtho tawh kikhawlin, tua Kha Siangtho tawh holim, holim, holim in ah, tua Kha Siangtho thu kikuppih, kikuppih in ah, nuamsa ngiatin tua danin om leng, i innkuan hong nuam ding a, i innkuan hong khangto ding a, i pawlpi hong khangto ding a, Pasian gam hong zai ding hi. Tuni-in thasan in, Pasian in na lamdang sem thei hi. i nuntakna ah a pungsak thei, a khangtosak thei Pasian ahi hi. I pulak kammalte i tan kim ciat ading Topa'n thupha hong piaksak ta hen.